Weil d' Leni en Fiechdoktor fast e Busserl geben hat, möcht sich der Michi von ihrer schorn lassen. Da bsinnt se sich und alle zwo schauen, dass se wieder zusammenkommen. Im Wirtshaus stinkt's und der Philipp glaubt, dass des der feidi Osteroar hant vorm Nest, wo keiner gefunden hat. Drum sucht er überall, aber schließlich stellt sich nachher außer, dass im Keller unten das Rohr vom Abfluss net dicht is. Die türkische Standlfrau hat en Fiebertraum und da sagt's, dass der preußische Haschbruder en Hubert sein Suhn is. Die preußische Apothekerin hört des, aber sie verspricht ihrer, dass er's net weitersagt. Sarah und Tina und Sophia kochen um d' Wett, wer das besser kochen kann. Und Sophia gewinnt des Spiel mit ihrem Schokoladpudding. Angela Ascher kimmt nach Lansing, weil's mit der Rosi für d' Bredlspitzen proben möcht. Des geht zuerst schief, bis sich nachher außerstellt, dass se den falschen Text gekriegt haben. Maya hängt allweil grad an sein Handy umeinander, statt dass s' am Hof mittut. Des kimmt aber bei der Sophia und beim Berli net gut an.